Ya udah, Mbak Rika tanya aja. Amin suka gak sih sama Rika? Kalau begitu Rikanya malu, Kakak. Kakak Ani, kalau begitu Rika kerja dulu ya, Kakak. Iya. Makasih, Kakak. Ojek, Mas. Enggak. Emang deket? Nggak tahu jauh apa deket. Kalau Rawa Bebek 20 jauh nggak? Rawa Bebek 20, ini masnya lurus. Terus lurus lagi. Pokoknya jauh deh, Mas. Udah tanggung, Mas. Jalan kaki aja. Ya udah, nggak apa-apa. Terserah. Tapi hati-hati aja, Mas. Emang kenapa? Kemarin ada orang gila ngamuk. Mas, Mas, Mas. Anterin gua. Hah, ngapain lu? Entu makan siang si Udin lu makan? Iya, Nyak. Disuruh Bos Udin. Lu mau mitnah si Udin? Tentu tidak. Kalau yang nggak percaya, tanya saja sama Bos Udin. Udin, sini lu. Emak mau ngapain? Lu nyuruh Capri makan makanan lu. Kagak, Mak. Bos, kan tadi bos yang nyuruh. Lu mau ngadu gua sama si Udin? Mana berani saya ngadu domba, galak. Lo ngatain emak gua domba? Enggak, Bos. Din, kenapa dia? Olahraga, Mak. Lu kagak olahraga? Ini mau. Ya udah. Waduh, maaf Mas, saya dari tadi pagi belum narik, jadi ini belum ada kembaliannya. Ya udah, buat kamu aja kembalinya. Yang bener, Mas. Ya, itu rezeki kamu. Makasih, Mas. Jangan, jangan, jangan. Jadi gimana ceritanya, Pur? Kamu bisa numpahin rantangnya Bang Udin? Gue nggak mau bahas. Maaf atuh, kalau kejadian itu bikin kamu malu. Waktu rantangnya jatuh, emangnya gara-gara... Pertanyaannya saya cancel, Pur. Udin, bangun lu. Iya, Mak. Bangun lu. Aduh, sakit, Mak. Bangun lu. Aduh, sakit, Mak. Mana gayung gua? Mbak Rika. Bang, ojek bang. Ayo santer, Bang. Jangan atuh, Bang. Sama saya aja. Aduh, apa-apaan ini? Tis, lu lepasin tangannya. Masa saya? Kamu aja yang lepasin. Lepasin, sakit. Oh. Kalau Mbak Rika nggak yakin, Mbak Rika tanya aja Amin. Amin masih suka nggak sama Mbak Rika? Tapi Rikanya malu kakak. Ih, kenapa harus malu? Terus cara nanyanya gimana kakak? Gimana ya? Daripada kalian ribut, mending gini aja. Saya ada koin. Siapa yang bisa nebak koin ini ada di mana? Dia yang nganter saya. Oke? Ayo tebak. Yang ini. Yang ini. Yakin? Yang ini. Deal? Deal? Alhamdulillah. Ayo bang. Kakak Ani, jadi gimana kakak? Gimana apanya? Nanyanya kakak. Nanya apa? Soal perasaan kakak Amin ke Rika. Oh, itu. Ya udah, Mbak Rika tanya aja. Amin suka nggak sih sama Rika? Kalau begitu Rikanya malu kakak. Kakak Ani, kalau begitu Rika kerja dulu ya kakak. Iya. Makasih kakak. Jadi abang teh kerjanya jadi badut? Iya bang, jadi tukang badut sulap. Maaf, abang bisa hidup dari badut sulap? Ya lumayan lah bang, lebih dari UMR. Kenapa bang? Maaf, berangkat. Halo? Saya di rumah. Ada apa? Oh, saya Amin, bukan tukang isi ulang air. Maaf, salah sambung. Apa, bang? Di sini, di rumah kosong. Iya bang, saya mau dandan dulu jadi badut. Bang, susah enggak jadi badut? Badut itu dibayar. Tugasnya cuma bikin anak-anak ketawa. Gampang kok. Enak atuh ya. Kalau saya mau jadi badut, bisa? Bisa. Pada dasarnya semua orang itu badut. Termasuk Akang. Halo? Iya? Iya, saya sendirian. Maksud saya sendiri. Alhamdulillah, saya diterima di perusahaan ibu. Oh, harus wawancara dulu. Siap, Bu. Iya, siap. Siap. Bisa meren. Apa, Bang? Nih. Sukses ya, Bang. Makasih. Jack. Po makan, Po? Tati nggak masak lagi? Belum. Lagi ngulenin kue. Ya tungguin aja apa? Ya, Pok. Saya kan lapar mau makan nasi bukan makan kue.